South Africa umsebenzi uyaqhubeka umile noma ninethi izulu nje umsebenzi uqhubeka wayi ama-CV ayi-20 lawa esawathatha Freedom Park eDevland la sasinematch khona ama-security only lawa so hand over kubaba Musa he's the head of security so promisile ke ukuthi uzobathatha labantu laba abayi-20 abenza i-security abaposti la azobaposta khona cela ke lapho ke emphakathi uma wazi ukuthi uye wafaka i-CV mawuthola i-call ngicela ukuthi ubambe i-call ngoba lo call kuzoba ukuthi mhlambe i-interview baba lo Musa siyabonga kakhulu umsebenzi owenzayo eSouth Africa nange la ma-CV. Hayi ngiyabonga Commanders, ngiyabonga ukusebenzisana nani sisebenzisana safuna ama-foreign sifuna ama-South African athole umsebenzi especially laba abafuna umsebenzi bazowuthola basupport imindeni yabo not ama-foreign abathatha imali bayise ngaphandle. Siyabonga nawe ke lapho mangabe ona i-security company and uyazazi ukuthi uqasha ama-foreigner sicela uthathe isibonelo esihle la kubaba Musa initiative aseyiqalile ubonisa lino lonke nama-security company ukuthi enough is enough ngama-foreigners. Siyazi maningi kakhulu ama-foreigner agcwele lapha eGoli siyeza emva kwakho siyeza ngampela uzosibona sesinokho emnyango and then ngalo langa uthi nebhathi. Siyabonga kakhulu baba sibonge Mandla.